السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مارنش قبل دول إبراهيم حاجة من أمين اللي يزور بس تقابو مكش الله إبراهيم تعدي هر درس هر أودي شيء ماكسيمال داي ساق واسن أشي ودي تلشنو أختبو يا بولشير أتس داي ساق واسار سيدك دوت دنيستي داجر ورسوشو ديلام دور نسيوتكي تاون مسكوار حدوش درتو الله автобус я 564 автобус я аста ош окса говорит я от автобус я халдойла кива меттик цахил су галга автобус я хадош дертхо хадош я от автобус ро мелул и кондуктор шбу водитель не власти шабеш не власти друзьяш полный 80% жалтый он автобус и хич де чо я хич де су дорогу хаюх вори нах так от халга ашвой кую айр ночи قوي عير تاق اثر قوي عن بيستا واحد بيبلاروس تاق تهما نقتو وسات الخيل صاي محمد بورك تانوس جانتور توشي دات وان اس باكويت بايش واسچا автобус جو بانيك يلا تاق غير اس باكويت بنو نو بانيك يلا سوتش استي دو يل يو وادي سنجينا تون سير مش شين دامش شي سامش شي جو بايت بوچ خود دير سارينا خزني يسن جو реально ара дол ара разборки даюч тияш ти яш лекс уйт лек уйт лекс уйт то есть будешь деч тули юад юад его сагуч ше ход дик цер а хазнесан чо и хума ли лицер так все таки гоши все равно кинт ира дол исхан нюхар бян ты се мот юмша ди цер то кинт ир диан дик дуэл деле собор диан автобус юни хала дол хадош дертхо цер хум шуйча هم شلي ليش يا تأخسون هو تريان ليش أوش ما تشي حلو شيء تقولي بيد ميل بو شو مشلي ليش بقولش شيش أنت إير دول شيء هوش وتوك أنت إير دول شيء ها يوم شلي ليش تقول تأخ إذا ده لا نلتشي كي قهشت هو نلتشي كي قهشينا ده توش جوقة حيريال إذا بيوخو مي جوتني إدو قوتنا أو جوتني شو هو نوتش زوتشن دي عشو زوتشن دويش توش نتا حلقي حلق كيوكش توك أتوه то кюкс ту зучен яко зуда юшуне валехи ду бо бо цело шварц свидетельш бо цума сва но мешу цер так от изут паники ялизи паники ялче со хали кан кывек хали кан туда ашули туда суда юни автобус сатин ше дага миш ше са ше ход яш бу курстар хули ду сокие чуас хазнесан чо тент кюлер и хуманш так асуда тэг дэм да да ча тала ю хала я лаву гыл дат э ой гыз бойли пейд буч делер хум эс шавл шавл зуд ночи шавк ва васал эл тир отнал чи га яр нара дуки можа сказа и тур мак шай хумат ха юти то шу дата до да дулу шу да до эл иш да боготен то соус то соус со си такси ло си цигар по пятиш такси шло си ко такси ло си ко машан ло си то ха до цигар иш из хадэ кэтро отсер шулиё шаду ну сотан цаву фан шинк ино цаву ну со со от москва да кэчи та со дакэ ч люблюно лилш мо буиш и 564 автобус из сейк да луч эл с зеди иду цан дал му ла дел пурман царини миш ши и пейт бош се лилер ду дю хумш ду ч ю каду и шей зудри целора ца война штим боли целора цар и кюкш ач представи до ёш и ум шли лица Ибраем. Хай по случаю лар максимально дай сяк у вас ост я ёл кондуктор шман доктор аш эль со да ул мича у ино и ца ха ца ха сун и ди хар дыркс и сун ца ха и ойли на асо цуман уишити эль эль ца эль эль ч питан хир дуй оле ю голш ю ца эль ч хажа ца лилу аша ой газ юр кюкш дэч оле изо даг дуэ так ибрахим хар дайс ко аси за се за хан дик урдун хун глат дуги хажан хун худа диз вой худич ба ахир дер модич дикир дер сат ибрахим шун тир хан бюзиру тай пандишни ук интересно да